lete la, la, si nou resi pas li trankilman la, be lane prosenn, li pou revini sa. Enn santral pran 3 an pou monte. Nou pa pe pans zis prodiksion, met enn santral, met LNG, met enn santral, met delwil lour, met sarbon, met tousala. Non. Alor, ki nou pe fer? Nou pe dir enn kanpagn defisians enerzetik, konsiantizasion, enn soz, e deziem soz, se ki nou fer le time of use, nou pe viz avek batri 6 er, 9 er. Apre nou kanpagn defisians enerzetik, de sobriete enerzetik, kot nou ti met dimoun an gard kont le danze, ant 6 er e 9 er, kot ena enn presion lor rezo CEB, apre ki sa kanpagn la inn tre bien marse, nou pe lans, apartir vandredi ki mo'nn amenn sa o Konsey de Minis, le time of use tarif. Savedir, time of use tarif, kouma limem lemo dir li, ler ki ou servi kouran, kouran la diferan pri. Selman sa ki nou pe touse la, li tous bann sekter spesifik. Nou pe tous bann sekter ki nou apel 225 e 225A. Savedir lotel, labank, lasirans, bann gro hypermarket, bann mall, bann sekter daktivite ki konsom boukou kouran. Alor, ki ete? Lide se ant 6 er e 9 er, kot ena enn presion terib lor CEB pou prodwir kouran, kot nou bizin roul Nicolet, par exanp, 17 roupi kilowater, kouran pli ser pou sa sekter la. Nou pa pe koz domestik, nou pa pe koz rezidansiel la, hein. Alor, sa sekter la, ant 6 er e 9 er, kouran enn pri. Par exanp, kouran kapav 9 roupi 45 linite. Apre 9 er diswar, li 40 sou mwin ser. Li vinn 9 roupi kiksoz linite. Savedir, si enn lotel, par exanp, li ena enn laundry, li lav dra, li lav taie d'oreiller, li kapav swazir pou fer so lavaz apre 9 er, kot finansierman, li gagnan. Deziem soz, se ki tou sa bann konpagni ki nou pe koze la, kan zot ti pe prodwir kouran atraver lenerzi renouvlab, ena pano ladan, ena bann pano soler, ena batri. Me kan zot ti pe prodwir, nou ti pe fer enn sistem ki, kan zot ti pe vann avek CEB, zot ti pe vann a CEB 1 roupi 86. Aster la, sa nouvo skim la, kan zot pou vann avek CEB, zot pou vann avek CEB 4 roupi 20. Savedir nou pe insit zot pou met pano, pou rant dan skim la, pou aste batri. E trwaziem zafer ki zot lavantaz zot ena, ar sa skim la, se ki avan, dan skim avan, kan ou prodwir, ou pa ti pe kapav offset sa ki ou servi avek CEB. Ou'nn aste 1000 linite ar CEB, ou'nn prodwir 1000 linite, avan CEB pa ti les ou offset sa. Aster la, ou 1000 linite, avek sa ki ou pe prodwir, ou kapav offset. Sa donn ou lavantaz ki ou vinn otonom d'une certaine manière. D'une manière, hein, ou kapav pa neseserman vini full. Ou gagn otonomi enerzetik ki permet ou prezerv ou, protez ou kont bann, si ena evantiel pri elektrisite, si mo dir, hein, dan letan monte, ou ena ou pano, ou ena ou batri. Osi, li permet ou finansierman vann elektrisite enn tipe pli ser, savedir li rantab. Trwazieman, li permet ou offset ou kantite ki ou servi, e li permet ou lor ou konsomasion mem, savedir ou aktivite, sertenn aktivite ki kout boukou kouran, ki ou kone, ou abitie, ou manz boukou kouran, sa, ou ena bann masinn ki roule for, ou deplas ou aktivite apre 9 er, pou ki ou aste li mwin ser. Mintnan, se pa ke le klian ki gagn, CEB osi gagne. Ant 6 er e 9 er, nou pa bizin roul Nicolet 17 roupi kilowater pou donn kouran ki nou pe vande 8 roupi, 9 roupi, 17 roupi kilowater. Oblize roule ant 6 er e 9 er pou kapav satisfer lademann. Lapresion e for. Alor nou deplas sa peak hours la ant 6 er e 9 er, nou dir ou servi apre 9 er, ti res le time of use. Si ou ena enn vwatir elektrik mintnan, ou deza ena time of use. Time of use aplike pou electric cars kan ou charge. Apre mo krwar 9 er edmi, 10 er, ou pey li mwin ser. Ki ou charge li boner. Nou dekouraz dimoun charge boner. Alor, lepei pena pou fer enn faktir petrol, delwil lour, diesel, nou pena pou roul la Nicolet, bon, anfin, pou nou roul li, mo le dir, sa soulaz nou, nou pa dir pa pou roul li, nou pe soulaze. Li green, nou pe permet nou sekter osi, nou pe pous dan enn sertenn manier sa sekter ekonomik la al ver lenerzi renouvlab. Parski kan ou pou fer ou plan direkter, Enn lotel, par exanp, ou enn labank, ou enn lasirans, ou enn mall, kan li fer so plan direkter, li pou fini kone sa ki li prodwir, deza li pou kapav offset. Zot tou plengne, kouran ser dan zot kou de prodiksion. La, zot kapav offset. Deziem zafer, zot fini kone zot kouran sirplis, ki pri zot pou gagne la. Trwaziem zafer, se ki zot investi sir lavenir. Zot met pano, zot met batri, ninport ki sousi ki ena, ki nou pa koz blackout, nou pa koz delestaz, se personn la sont an parti proteze, parski zot otonom an elektrisite, zot otonom an enerzi. Donk, sa bann proze la, se enn proze ki vinn dan, kouma dir, dan mem linie ke nou ti fer sa kanpagn defisians enerzetik, metriz de la demann la. Parski ki fer, sinon ki arive? Sinon, pei devlope pe demann kouran, pe demann kouran, krwasans ena, dimoun pe koumans ogmant plis, nou prodiksion bizin swiv. E depi 10 an, prodiksion pa'nn swiv. Nou pena nouvel santral inn monte. Alor, ki nou pe bizin fer? Nou pe bizin ralanti nou krwasans. Pou nou ralanti nou krwasans, nou inn amenn enn kanpagn, nou depans larzan avek sa, hein. Gro kas inn depanse pou lakanpagn defisians enerzetik. Alor, nou inn gagne, ena plas nou inn gagn 11 megawat, ena kou nou inn gagn 9 megawat, nou inn sign enn lakor avek bann lotel pou ki nou servi zot standby dan moman de dir. Donk, tousala fer ki nou pa pe pans zis prodiksion, met enn santral, met LNG, met enn santral, met delwil lour, met sarbon, met tousala. Non, nou ena osi anmemtan panse ki, kouma lezot pei fer li, nou pa pe dekouver Lamerik la, hein. Lenn fer li, Portigal fer li, Lespagn fer li, La Reynion fer li. Alor, ki nou pe fer? Nou pe dir enn kanpagn defisians enerzetik, konsiantizasion, enn soz, e deziem soz, se ki nou fer le time of use, dan enn pros avenir, li extend a plizier sekter ankor. Savedir, nou pe dir ki enn, nou pe profit de lokazion pou pous ou met lenerzi renouvlab, de pano fotovoltaik lor ou lakaz, met batri. Sesi di, sa ki pou arive, sa pou permet ki nou par lenerzi renouvlab pou ogmante, e dezieman, nou fer ki lapresion sir le CEB diminie, parski sa zistwar lete la, la, si nou resi pas li trankilman la, be lane prosenn, li pou revini sa. Enn santral pran 3 an pou monte. Enn santral pa pran 2 mwa, 3 mwa, 2 an edmi, 3 an. Me se enn soz ki pou rekiran, kouma nou dir, li pou revini. Se pou set rezon ki, dan mo filozofi de soz, se ki lametriz de la demann, lefisians enerzetik, time of use, batri, se bann kiksoz ki konplemanter sa, dan limem. Se pou set rezon ki nou dir depi mo la, pre plis d'enn ane, okenn proze pa pou pran form si li pena batri. Okenn proze. Dan lepase, inn fer bann proze lenerzi renouvlab. Valetta ti fek fer inaugurasion pou Landscope. Inn fer inaugurasion enn bann pano fotovoltaik, enn park pou Landscope. Pena batri laba. Savedir, apartir 5 er edmi, 6 er, li aret travay li. E nou problem koumans apartir kan nou? Apartir sa 6 er edmi, 7 er la. Li pa kapav fer nanye pou nou li. Li donn zis lazourne. Donk, se pou set rezon ki mo dir, nou fek lans enn proze agrivoltaik. Fek sorti, okontrer, inn gagn sikse extraordiner, nou ti dir nou donn 40 megawat, inn ariv 70 megawat. 70 megawat. 30 konpagni. Savedir, agri, plant ou letchi, ou pomdeter, ou pomdamour anba, met pano. Nou pa pe sanz natir di terin, nou. Nou pena konfli avek Minister Lagrikiltir. Minister Lagrikiltir dir plante legim partou. Nou dir plante legim partou. Lespas la ou la vid mem li. Nou met pano. Savedir, nou donn ou bann incentive pou ki agrivoltaik, ou kontign plante e anmemtan ou prodwir. Avek batri, nou pou lans bann proze 10 fwa 10 megawat la. Solar, enn tipe partou, partou lor nou rezo. Avek batri. Nou pou lans enn proze 3 fwa 40 megawat prosennman. Pou bann gro nou pe koze la. Avek batri. Indien vini dan Tamarin Falls pou fer sa PV floating la. Avek batri. Dan Plaine des Roches, nou pe fer eolienn. Avek batri. Bann home solar ki pou vini, nou pe demann scheme ki pou sorti avek batri. Savedir, nou pe viz avek batri 6 er, 9 er. Sel mwayin pou kontenir sa 6 er, 9 er la, biensir, lot manier, se met enn santral 25 miliar roupi, delwil lour, swa sarbon, swa LNG, ki pran letan, be, bliye lwil lour, bliye sarbon, aster la. Labank nepli le finanse sa. Ou retrouv ou. Sa, se mo, se matin, mo'nn resevwar laminis seselwaz, ki'nn vinn, Madam Laporte, inn vinn get mwa, li ena mem problem ki nou. Alor, li pe demann nou kouma nou pe fer. La, Misie Osman Mohamed, minis, inn amenn 100 bis elektrik. Sa, tousala fer ki nou pe pouse pou ki li enn ansam. Nou pa pe, kouma dir, nou pe fer li san enn vizion. Non, nou pe fer li dan enn fason koeran, enn konstans dan ki nou pe fer. Nou pe rod, biensir, le Premie Minis pe get LNG pou ki kote Qatar e lezot, Lenn e Zapon, me selman anmemtan, nou ena enn kanpagn ki nou pe lanse, samem nou kanpagn efisians energetik, nou time of use, electric time of use, nou pe vinn avek batri, nou pe lans bann lenerzi renouvlab, seki nou pe pouse pou ki tou blokaz ki ena kapav leve. Ena bann blokaz, gro blokaz o nivo CEB. Tarde pou get sa 30 konpagni la, be, mo dir, si mo les zot, me dan 4 mwa ki zot pou kapav fini etidie tousala. Be, mo pa pou kapav, mwa. So problem, seki bizin al vit. E sa bann blokaz la, nou pe leve bann obstak a lenerzi renouvlab. Pran form kouma bizin, ena pake obstak, obstak terin, obstak larzan, obstak EIA, obstak LCP, Land Conversion Permit, obstak minister, kouma sa apel, lozman. Mo minister isi, boukou. E sa fer tou bloke. Aster la, kan o moman ki ou gagn ou permi pou fer sa e ki li vinn lor rezo, be, pri la fini monte partou, sa, ou konpran mwa la, li nepli viab. Tro boukou letan, e kan nou, nou pe bizin kouran la, nou pena kouran la, samem ki retrouv mwa zordi dan sa sitiasion kot nou ete la. Sa bann proze ki nou mete, par exanp, Corexsolar, ou tande? Me Corexsolar ankor 3 an, 4 an, ankor pe tann permi. Me antretan, mwa, an 2026, sa, isi sipoze pe donn kouran la, me ki mo fer, hein? Kot pou gagn kouran la? Si bizin donn 30 megawatt, 30 megawatt, 30 megawatt. Apepre, hein? Ou fer ou 90 megawatt. Me si 90 megawatt la pa'nn vini, kot pou al tir sa la? Donk, se pou set rezon ki le minister, CEB, IMO, Marena, ansam, nou vinn avek le time of use tariff pou sa sekter la. E gradielman, li pou extend a dot sekter. Si ou rant dan skim la, savedir, ou met batri, ou met pano, ou pou kapav vann offset. Ou pou aste li meyer pri. Ou pou kapav ranpli ou batri pou vann avek CEB 6 er, 9 er. Savedir, me si ou pa rant ladan, lerla ou res dan sitiasion kot ou ete aktielman. Si par exanp, zot rant ladan, kel sera linpak finansie pou CEB a lasa kouran avek pli ser, par exanp, a 4 roupi? Non. Sa ki nou bizin konpran, se ki pena deba ladan, a mon avi. Deza ant 6 er e 9 er, nou pe bril enn Nicolet ki 17 roupi linite. Nou pa'nn aste nanye 17 roupi linite la. Fode nou aste pli ser ki, nou pe vann pli ser ki 17 roupi pou ki li rantab. De toutes les façons, si ou pa pran so kouran ki li pe fer, ki li pe vann ar ou 4 roupi 20, ou bizin al bril sa pou 17 roupi. Donk, lakestion, le deba a se nivo la, il y a pas de débat. Parski ki fer? Parski si, kouma dir, nou ariv enn lezot pei, nou ariv kouma Lostrali, kouma nou dir, labondans energetik an Ostrali, savedir, ena kouran, pena konsomater. Lerla, me la nou pa ankor ariv li. Nou ankor pe ariv enn serten ler, nou pe bizin roul bann santral, viey santral ki pena lefisians, 30 an, 35 an, ki nou pe bizin roule pou nou donn kouran. Be, e aster la, ou bizin konpran enn tipe osi, sa bann dimoun ki nou pe donn zot incentive la, ou bizin donn enn incentive vreman, vreman interesan pou ki li aksepte investi dan pano, investi dan batri, e pou ki omwin li ena enn retour sur l'investissement dan enn kour term, mwayin term dimwin, e osi li trouve ki so faktir pe bese, e pi li vinn, li gagn otonomi pou limem. Li investi, li rekiper so larzan, e anmemtan, lavenir, li retrouv li gagnan finansierman. Du côté du CEB, de manière technique, pou absorbe set injeksion prive la, eski pou ena bann sanzman ki bizin fer, oubien CEB, par exanp, pre pou absorb sa injeksion prive la? Non, pou absorb li, pa enn problem, parski nou pe koz kwa? Nou pe viz, lor sa proze la, lor sa skim la, nou pe viz bann batri ziska 11 megawatt antou. Savedir, si nou resi gagn ranpli sa skim la, enn batri 11 megawatt, savedir, apartir 6 er, 9 er, si nou ti ena, dizon, nou ena enn kapasite de 500 megawatt la, 580 megawatt, nou kapav azout 11 megawatt ar sa la. Savedir nou vinn 591 megawatt. San problem. Savedir nou pe ogmant nou kapasite pou reponn. Alor, pou le rezo, y a pas de problème. Kifer? Parski li diferan sekter sa, li pa pou kre okenn problem lor nou rezo. Pena instabilite lor la, parski li bien eparpiye. Li bien. E lor la, sel mwayin pou ki nou kapav ou rant ladan, fode kot ou ena enn smart meter. Si pena smart meter kot ou, nou pa pou kapav tcheke ki efektivman ou'nn servi kouran tel ler a tel ler. Nou pe fer tou pou ki nou redwir lapresion. Parski le mwa le pli so pankor pase. Nou pe antisip li fevriye. Le mwa le pli so. Le mwa le pli so, kot ena imidite, nou panse, aircon, vantilater, a plans. Se sa lapresion. Me selman, sa se pa enn proze ki pou regle problem la le mwa prosin, sa. Nou pe viv a long term, hein, a kour e long term. Savedir, nou pe striktir le sekter. E mo prosin etap, se amenn enn lalwa, enn proze de lwa sur lenerzi renouvlab dan le pei. Mo pou koz lor la apre, mo pou amenn enn proze de lwa, kouma dan tou pei fer li. Nou pena enn proze de lwa kad isi. Regilariz lenerzi renouvlab. Sakenn fer sa ki li kontan. Ou met trwa pano, ou met 10 pano, ou met enn batri, ou aste Lasinn, ou aste Lenn, ou aste Portigal. Sakenn met pou li, sakenn konekte li. Alor, bizin enn lwa kad. Nou standardiz lesoz pou ki nou kapav gagn enn nivo akseptab. Zordi, instalater la, lor Facebook partou sa. Wi, li dir ou, 75% faktir redwir. Apre, ou kone konbien konplint mo gagne o sein di minister? Telefonn mwa, dir mwa, mo'nn pey 200 000, mo'nn pey 300 000, misie la inn fonn. Li'nn met mo pano la, mwa, apre li ale. Li dir mwa, mo pou sa, manti. Pa pe prodwir ditou. Alor, nou bizin kapav, dan le sekter, parski se enn sekter ki, ou kontan ou pa kontan, nou pou oblize fer li vinn enn sekter dan limem. Hein? Alor, mo'nn al dan Lenn, mo'nn amenn sa avek le Premie Minis, nou vinn sa pano, nou PV solar dan Tamarind Falls, delo la ti la, plas la ti la, nou met pano konekte avek batri. Alor, seki se pas, se ke bizin lalwa, parski nou ena solar, pano fotovoltaik, nou ena eolienn, nou ena hydro, ena dimoun pe dir termik. Tousala pe vini, pena lalwa. Bizin lalwa ki dir ki, kan ou pe met 5 kilowat kot ou, ki bann standar ke le CEB demann, parski li ena enn linpak lor so rezo, hein. Ou ena enn linpak lor so rezo. Donk, se pou set rezon ki mo'nn donn instriksion o sein di minister pou prepar enn lwa kad ki mo pou amenn a Lasanble Nasional e pou regard, biensir, an kolaborasion avek bann stakeholders, pou ki nou kapav opere dan enn kad legal, mie reglemante. Sa sekter la pa ti ankor rant dan time of use. Sa sekter spesifik ki nou pe koze la. Savedir bann sekter 225 e 225A. Spesifik sa, lotel, e labank, lasirans. Non, setadir ki ena plis de 145 konpagni, inpe plis, ki konserne par sa. Enn gro marse nou pe koze la, hein? Nou, kan nou koz 145, bann gro konsomater la. Nou pe koz gro konsomater la. Nou kapav koz rezidansiel, se pa 200 000 konsomater, me li manti. Sannla la non, sannla la li enerzivor li, boukou la, la li for la. Alor, nou pe anvi reglemant zot, met zot dan time of use, nou kapav fer sa parski nou ena smart meter. Le zour ki nou kapav fer smart meter, ekoute sa, hein, pou met smart meter partou. Le zour ki nou kapav extend sa smart meter la enn tipe dan lezot sekter, lerla, prosenn etap, biensir, ena bann lezot sekter ankor, boulanzri, patisri, enn pake ankor, textil, ki konserne, bann poultri, bann, anfin, ki manz boukou, bann cold storage, bann, kouma apele la, bann sanm frwad. Zot servi gro sa. Mem ki ena sitan servi gro ki zot rod kokin tou. Zot trafik sa konter la. Donk, sesi di, lide, enn vizion bien kler, bien koeran de sa ki nou le fer. Dimwin, mo anvi kit le sekter, zour ki mo bizin kit sa sekter la, mo anvi kit li enn sekter striktire, kot nou pena zis met zis pano, met zis batri. Lenerzi renouvlab, li pa zis batri, li pa zis. Li bizin enn efisians enerzetik, li bizin enn sobriete enerzetik, li bizin enn time of use. Time of use pou fer ou, par exanp, le zour ki pou sera time of use pou le domestik, be, chez moi, ben, je vais demander à mon épouse ki li met masinn a lave, li dir, ki sa koute? Apre, li tegn, li program li, li met li, masinn lave, landime, par limem. E nou, nou pou pey kouran mwin ser. Ki, kouma li rantre, sort travay, 6 er edmi, li met li. Ou konpran mwa la? La, li pena okenn incentive pou met li. Parski, de tout fason, ki mo met li 6 er, ki mo met li 9 er, pou li, li pou pey mem pri. Par kont, avek le time of use, wi, li pou ena enn linpak. Se proze la rant an operasion apartir? La, kouma le kabine finn aprouv, mo finn dakor avek sa ki pou bann papie inn prepare, li pou al URA, parski nou ena enn regilater, hein. URA pou gete seki nou pe fer la, selon les dispositions légales. E kouma li fini, ziska demin, enn advert pou sorti invitan se sekter la a anrezistre zot avek CEB. E se a la demann de Business Mauritius, sa, hein. Donk, zot gagnan, tou gagnan. Alor, donk, dan kelke semenn, mo sipoze la, li lanse. E zot ena enn ane, o moman ki nou signe, pou ki zot fer, parski pou met ou pano, pou met ou batri, be, pou respekte sa, li pou pran 8 mwa, 9 mwa, konekte. Alor, Enn ane, ou bizin fini, ou fini rant dan skim la avek tou bann pano pou ki li full-fledged.